Je me souviens de ce soir-là comme si c'était hier. La pluie battait contre les vitres de notre appartement familial à Paris. Et mon frère aîné, Pierre, riait aux éclats en racontant sa dernière conquête féminine. Elle est folle de moi. Elina. Tu verrais comme elle me regarde. Lança-t-il. Et je sentis mon cœur se serrer. Un sourire forcé aux lèvres. Car au fond de moi, je brûlais du même désir pour elle. Pour les filles. Ce secret m'avait toujours hanté. Dans cette maison bruyante de la rue de Rivoli. Entourée de 4 frères turbulents. Tous hétéros assumés. Je me sentais comme une ombre. Mon père. Un ouvrier retraité aux idées bien ancrées. Prônait la famille traditionnelle, ma mère. Effacée mais aimante. Ne jurait que par les mariages et les petits-enfants. Moi. Elina. La cadette de 25 ans. J'avais appris à me taire. À l'école, j'observais les filles avec une fascination coupable. Me convainquant que c'était une phase. Mais ce n'était pas une phase. C'était moi. Chaque soir, dans ma chambre mansardée, je m'allongeais et laissais les pensées m'envahir. Pourquoi suis-je différente? Me demandais-je, les larmes coulant silencieusement. Mes frères parlaient librement de leurs amours, de leur cœur battant pour des courbes féminines, et je les enviais. J'aurais voulu crier, moi aussi. J'aime les filles. Mais la peur me paralysait. La société française, si progressiste en apparence, cachait encore des jugements acérés dans les familles comme la nôtre. Et si on me rejetait? Et si je devenais l'étrangère dans ma propre maison? C'est à l'université Sorbonne que j'ai rencontré Céline. Elle avait 28 ans. Des cheveux blonds courts qui encadraient un visage aux traits fins. Des yeux verts pétillants de malice. Professeure assistante en littérature, elle animait un séminaire sur les auteurs féministes. Je m'y étais inscrite par curiosité. Mais dès le premier regard, quelque chose en moi s'était éveillé. L'amour n'a pas de genre? Avait-elle dit un jour en citant Simone de Beauvoir? Et ces mots avaient résonné en moi comme un appel. Nos premiers échanges étaient anodins, discussions sur les textes. Café après les cours. Mais rapidement, une tension s'installa. Un soir, après une conférence, elle me proposa de marcher le long de la Seine. La nuit tombait. Les lumières de la ville dansaient sur l'eau. Tu sembles toujours si réservée. Elina. Murmura-t-elle. Sa main effleurant la mienne par accident ou pas. Mon cœur cognait. Était-ce possible? Était-elle comme moi? À l'intérieur, un tourbillon m'agitait. Je me disais, ne fais pas ça. Elina. Tes frères te taquinent déjà sur ton absence de petits amis. Si quelqu'un l'apprend mais l'attraction était irrésistible. Céline me parlait de sa vie. De son enfance en Provence. De ses rêves d'écrire un roman sur les amours interdits. J'ai toujours su que j'aimais les femmes. Avoua-t-elle un jour? Et je faillis m'effondrer. Elle était out. Assumée. Vivant sa vérité sans peur. Notre premier baiser fut un feu d'artifice. Dans un petit café du Marais. Après un verre de vin. Ses lèvres touchèrent les miennes. Douces et affirmées. Je tremblais. Un mélange de joie et de terreur. Enfin. Je me sentais vivante. Mais rentrant chez moi. La culpabilité m'assaillit. Mes frères étaient là.
À table. Discutant foot et filles. T'as l'air bizarre? Frangine. Nota Julien. Le plus jeune. Je marmonnai une excuse, m'enfermant dans ma chambre pour pleurer. Comment pouvais-je trahir cette famille qui m'avait élevée? Les semaines suivantes furent un mélange de paradis et d'enfer. Avec Céline, nous explorions Paris main dans la main discrètement. Elle me faisait découvrir des librairies cachées, des parcs où nous nous asseyions pour parler des heures. Tu es si belle quand tu souris vraiment, me disait-elle, et je fondais. Mais intérieurement, je luttais. Chaque mensonge à ma famille creusait un vide. Je sors avec des amis, disais-je, et ma mère hochait la tête, satisfaite. Un jour, Pierre, mon aîné protecteur, me coinça. Elina, t'as changé. T'es amoureuse ou quoi? Son ton était taquin. Mais je paniquais. Non. Rien du tout. Mentis-je. Le cœur battant. À l'intérieur, je hurlais, si tu savais. Frère. Que mon amour est comme le tien. Mais interdit par tes yeux. Céline sentait ma tourmente. Parle-leur. Ma chérie. La vérité libère. Mais je refusais. Mon secret était une forteresse. Et puis, il y avait cette peur viscérale, et si elle me quittait pour mon cowardise? Les nuits. Je me réveillais en sueur, imaginant le pire. L'amour était un cadeau empoisonné. La révélation vint comme un coup de tonnerre. C'était un après-midi pluvieux, j'avais invité Céline à la maison, prétextant qu'elle était une collègue de fac. Mes frères étaient absents. Ma mère au marché. Nous étions dans le salon, riant softly d'une anecdote, quand sa main glissa dans la mienne. À cet instant, la porte s'ouvrit, Pierre rentrait plus tôt. Il nous vit. Figé. Elina, murmura-t-il. Les yeux écarquillés. Le silence qui suivit fut assourdissant. Je lâchai la main de Céline. Le visage en feu. C'est pas ce que tu crois. Balbutiai-je. Mais il secoua la tête. Dégoûté. T'es comme ça? Dans notre famille? Ces mots me transpercèrent. À l'intérieur, un ouragan rageait. Pourquoi, comme ça? N'est-ce pas de l'amour? Pur et simple? Mais la honte m'envahit. Et je restai muette. Pierre partit en claquant la porte. Céline me serra dans ses bras. Ça va aller? Elina. Il comprendra. Mais je doutais. Cette nuit-là, je ne dormis pas, revivant la scène en boucle. Mon frère, mon modèle, me voyait-il comme une anomalie? Les souvenirs d'enfance affluaient, lui me défendant à l'école, nous partageant des secrets. Et maintenant, j'avais brisé tout ça. Le lendemain, la famille explosa. Pierre avait tout raconté. Autour de la table du dîner, mon père tonna, c'est contre nature. Dans cette maison, on respecte les traditions. Ma mère pleurait doucement. Mes autres frères étaient divisés, Julien haussait les épaules. Indifférents, les jumeaux. Marc et Luc marmonnaient leur désaccord. T'aurais pu nous le dire? Elina, dit Marc.
blessant plus que la colère. Intérieurement, je bouillonnais. Pourquoi devais-je me justifier? Mon amour pour Céline était aussi vrai que le leur pour leur copine. Mais la peur de les perdre me rongeait. Je suis désolée, murmurai-je, les larmes coulant. Céline m'appela ce soir-là, batte-toi pour nous. Elina. Ne les laisse pas te définir. Les jours suivants furent un calvaire. À la maison, un froid glacial régnait. Pierre m'évitait. Ses regards accusateurs me poignardaient. Ma mère essayait de médiater, ton père est vieux jeu. Donne-lui du temps. Mais je sentais leur déception comme un poids écrasant. À l'université, Céline était mon refuge. Nous nous promenions dans les jardins du Luxembourg, où elle me rappelait, l'amour n'est pas un crime. Pense à Colette, à nos pionnières. Pourtant, un doute s'insinuait. Étais-je prête à tout perdre pour elle? Mes nuits étaient hantées par des scénarios catastrophes, expulsion de la maison, rupture familiale. Et si je me trompe, me demandais-je, fixant le plafond. Céline, sentant ma distance, devint insistante. Viens vivre avec moi, Elina. On construira notre vie. Puis vint la trahison. Un soir, je découvris que Pierre avait fouillé ma chambre, trouvé nos lettres intimes. Il les avait montrées à un ami commun, qui les avait répandues. Soudain, des murmures à la fac, Elina est lesbienne? Mon monde s'effondra. Céline fut furieuse, ton frère est un traître. Mais au fond, je me sentais coupable. Avais-je provoqué ça par mon silence? La confrontation avec Pierre fut explosive. Pourquoi as-tu fait ça? Hurlai-je. Les poings serrés. Il répondit. Les yeux rougis, je voulais te protéger. Tu te détruis avec ça. Protéger? C'était de la haine déguisée. Intérieurement, je rageais, frère. Ton amour est possessif? Pas protecteur. Mais une partie de moi le comprenait élevé dans les mêmes valeurs rigides. Céline et moi nous disputâmes pour la première fois. Choisis. Elina, ta famille ou moi? Dit-elle. Blessée. Je paniquai. Comment choisir? Mon cœur saignait pour elle. Mais les liens du sang me retenaient. Seule dans ma chambre. Je pleurais, suis-je faible? Méritais-je cet amour? La tension montait. Mon père m'imposa un ultimatum, arrête ça. Ou pars. Ma mère suppliait en silence. Mes frères se divisaient. Julien me soutenant discrètement. Et Céline? Patiente mais usée? Murmurait, je t'aime. Mais je ne peux pas attendre éternellement. Le point de non-retour arriva lors d'une fête familiale. C'était l'anniversaire de ma mère. Dans notre appartement bondé de cousins. L'atmosphère était tendue, on évitait le sujet. Mais Pierre, ivre, lâcha, Elina. Quand vas-tu te trouver un vrai mec? Le silence tomba. Je bouillais intérieurement, un vrai mec? Mon amour est plus vrai que tes flirts superficiels. Je craquai. J'aime Céline. Et c'est réel, criai-je. Tremblante. Mon père se leva. Furieux, pas sous mon toit. Ma mère s'effondra en larmes. Les cousins murmuraient. Choqués. Céline n'était pas là. Mais je l'imaginais fière.
Pourtant, la peur me submergea. Avais-je tout détruit? Cette nuit, je fis mes valises. Pierre me bloqua. Ne pars pas. Elina. On peut arranger ça. Arranger? Comme si j'étais cassée. Tu m'as trahi. Répliquai-je. Le cœur brisé. Intérieurement. Un vide immense. Perdre un frère? C'est perdre une partie de soi. Chez Céline. Dans son petit appartement du quartier latin, je trouvai refuge. Elle m'enlaça. Tu as été courageuse. Mais les doutes persistaient. Étais-je heureuse? Les appels manqués de ma mère hantaient mes nuits. Et si je regrette, me demandais-je, fixant les étoiles par la fenêtre. La vie avec Céline était un rêve éveillé. Nous cuisinions ensemble. Lisions des poèmes de Sappho. Nous promenions main dans la main sans peur. Tu es ma muse, disait-elle. Et je fondais. Pourtant, l'absence de ma famille creusait un gouffre. Julien m'envoya un message secret. Je t'aime quand même. Frangine. Cela me réchauffa. Mais Pierre restait silencieux. Puis vint l'inattendu, Céline reçut une offre d'emploi à Lyon. Viens avec moi. Elina. Un nouveau départ. Mon cœur se serra. Quitter Paris. Ma famille. Intérieurement. Un conflit rageait, l'amour ou les racines. J'ai besoin de temps. Murmurai-je. Et elle s'assombrit. La trahison suivante fut la mienne. Dans un moment de faiblesse, je contactai Pierre. Aide-moi à convaincre papa. Suppliai-je. Il accepta. Mais à condition que je redevienne normale. Blessée. Je refusai. Mais le doute s'insinua. Céline découvrit l'échange. Tu négocies notre amour, hurla-t-elle. Les yeux emplis de douleur. Notre dispute fut déchirante. Je t'aime. Mais ma famille, commençai-je. Elle coupa, choisis-la alors. Intérieurement. Je hurlais, pourquoi tout est si dur? L'amour devrait unir? Pas diviser. Seul. Je errais dans Paris. Sous la pluie. Les lumières de Notre-Dame me narguaient. Étais-je destinée à la solitude? Un appel de ma mère changea tout. Reviens. Elina. Ton père regrette. Mon cœur bondit. Mais pour Céline? La réconciliation familiale fut tendue. À table. Mon père marmonna, je t'aime. Mais c'est dur. Pierre s'excusa, j'avais peur pour toi. Intérieurement. Je bouillonnais, peur de quoi? De mon bonheur? Mais je pardonnais. Pour la paix. Céline. Blessée. S'éloigna. Prends ton temps. Dit-elle froidement. Les nuits sans elle étaient un supplice. Je me questionnais, ai-je sacrifié l'amour pour l'approbation? Le climax surgit comme un ouragan. Céline partit pour Lyon sans moi. Laissant un vide abyssal. Si tu ne peux pas choisir, c'est que tu as déjà choisi. Écrivit-elle dans une lettre. Mon cœur se brisa. Intérieurement. Un cri primal, pourquoi ai-je laissé la peur gagner? À la maison. La paix était illusoire. Mon père évitait le sujet. Ma mère souriait forcée. Pierre tentait de se racheter, invite-la un jour. Mais trop tard. Je errais.
Fantôme de moi-même. Les souvenirs de Céline m'obsédaient, ses rires, ses caresses innocentes, son regard qui me faisait me sentir entière. Un soir, Julien me confronta, « T'es malheureuse sans elle. Va la chercher. » Ces mots allumèrent une étincelle. Intérieurement. Un feu, il a raison. L'amour vrai mérite le risque. Je pris le train pour Lyon. Le cœur en chamade. À son appartement. Je frappai. Tremblante. Elle ouvrit. Surprise, Elina? Les larmes coulèrent. Je t'ai trahi par peur. Mais je t'aime plus que tout. Pardon. Elle hésita. Blessée, et ta famille? Ils apprendront à accepter. Ou pas. Mais toi. C'est mon choix. Notre réconciliation fut émouvante. Dans ses bras. Je pleurais, enfin. Libre. Mais le doute persistait, et si elle ne me pardonnait pas pleinement? De retour à Paris. Je confrontai ma famille. J'aime Céline. Et je l'épouserai un jour. Acceptez ou perdez-moi. Mon père pâlit. Mais ma mère hocha la tête, l'amour est l'amour. Pierre, ému, murmura, je suis fier de toi. Pourtant, une ombre plana, Céline avait rencontré quelqu'un à Lyon. Une amitié ambiguë. C'était rien, assura-t-elle. Mais la jalousie me rongeait. Intérieurement, ai-je perdu sa confiance? La crise éclata lors d'un week-end à Paris. Elle avoua, j'ai failli tomber amoureuse d'elle. Par solitude. Trahison. Mon monde vacilla. Comment as-tu pu, hurlai-je? Le cœur en miettes. Nous nous disputâmes violemment. C'est ta faute? Elina. Tu m'as abandonnée? Répliqua-t-elle. Intérieurement. Un tourment, elle a raison. Ma couardise nous a détruites. Seuls. Nous réfléchîmes. Je me rappelais mon enfance, toujours à me cacher. Plus jamais. Je l'appelais, pardonnons-nous. Construisons ensemble. Céline accepta. Mais avec réserve. Notre amour, scarifié, devint plus fort. À la maison, mes frères l'accueillirent timidement. Pierre s'excusa auprès d'elle, j'ai été idiot. Les mois passèrent, guérissant les plaies. Nous voyagions en Provence, redécouvrant la joie. Intérieurement. Une paix, j'ai choisi l'authenticité. La résolution vint lors d'un Noël familial. Céline était invitée. Tension palpable. Mon père, maladroit, leva son verre, à l'amour, quel qu'il soit. Des larmes coulèrent. Intérieurement. Un soulagement immense, enfin. Accepté. Pierre me prit à part, j'avais tort. Ton bonheur compte plus. Son étreinte effaça les rancunes. Céline et moi échangeâmes un regard complice, nous avions gagné. Pourtant, les cicatrices restaient. Dans l'intimité, Céline murmurait, promets-moi de ne plus douter. Je promis. Le cœur gonflé. Notre amour, forgé dans le feu, était indestructible. Des années plus tard, mariés sous les lois françaises, nous regardions nos vies, une maison à Paris,
Des carrières épanouies. Mes frères. Oncle fier. Taquinait, vous êtes le couple parfait. Mais au fond. Je savais, le chemin fut douloureux. Avec trahison et doute. Intérieurement. Une gratitude, sans ces tourments. Aurais-je apprécié cette paix? L'amour lesbien. Dans une France en évolution. N'était plus un secret. J'avais grandi parmi des frères aimant les filles et moi aussi. Mais mon chemin m'avait mené à l'acceptation. À l'humanité profonde.